Awe nos a bin un rato mirando e hecho cu nan a yega e punto di mas halto, dus nos a haya un rondleiding di Monumentenbureau cu ta esun encarga cu e proyecto y e contratista Albo. Mi mester bisa mi ta sumamente satisfecho di wak e avancenan y si tur cos ta bon october benidero nan lo keda cla cu tur e trabou. Manera ta conoci, Cuerpo Policial su tarea primordial ta pa garantisa seguridad y pa nan por haci esaki nos mester percura pa e structura di e organisacion ta ekipá pa nan por brinda seguridat i manera ta konosí nos ta bezig awor aki pa adaptá ful e struktura. Nos mester perkurá pa tur e trahadónan ta bon ekipá tambe ku material i manera nos sa tin hopi invershonnan a tuma lugá den diferente tipo di material ku nan tin mester i unu hopi importante tambe ta krea e kondishonnan adekuado pa e polisnan por traha nan trabou, perkurá pa e renobashonnan i e pasonan infrastruktural tambe wòrdu ehekutá. I manera ta konosí Nos a percura pa warda di polis Playa muda, nan a haña full un warda nobo. Plaza Tino Ruiz na warda di polis di Noord a wòrdu por completo renobá tambe y crea un plaza tambe. Y na mes momento tambe tin e proyecto di Family Justice Center cu lo keda cla aki 2 luna. Nos tin Operation Command Center na Savaneta, poco mas pariba kinan, cu tambe lo keda cla e proximo luna pa 2 luna mas tarda. Y esun aki awor aki e ex warda di polis di Savaneta, manera tur hende conoce, tambe lo keda cla october aña aki. Y e proyecto mucho mas grandi, e proyecto di ex Codemsa, otro siman e trabounan pa cu esaki ta continua. Ke mi ta sumamente satisfecho di wak tur e avancenan aki pa loke ta trata Cuerpo Policial. Mi kier gradici tambe Cuerpo Policial mes, obviamente, specificamente e parti di bedrijfsvoering cu tin un rol hopi importante pa e proyectonan aki por wordo ehecuta. E trahadornan na nos ministerio tambe cu ta percura pa cu esaki, e departamento di Finanzas, Monumentenbureau y obviamente tambe e contratista cu ta dunando di su banda pa e por keda cla tambe dentro di e termino defini pa cu esaki. Mi ta hopi contento. Kijk, en tambe mi ta hopi dankbaar naar de minister. Ik heb er een punt van gemaakt, hè. Het basis mester ta na orde. Goede materialen, goede middelen, voldoende capaciteit. Zodat de mensen goed kunnen rusten en ook goed hun werk kunnen doen. En daarmee ook beter hun werk kunnen doen. Dus pa mi, como politiechef, como korpschef, dan ta hopi importante en mi ta hopi contento, omdat dit is wat je voor je mensen wil. En dit is wat je van leiderschap mag verwachten. Dus naar een minister, weet je, hopi bon. En ja, ook voor onze organisatie, voor onze collega's. Ik weet zeker, tur, mi coleganan, hopi contento.